K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Naq kixch'utub'eb' li Kab'laju, li Jesus kixk'eheb' xwankil ut xwankileb' sa' xb'een chixjunileb' li maa'us aj musiq'ej, jo'wi' re xk'irtasink yajel. Ut kixtaqlaheb' chi xpuktesinkil resil li xnimajwal x'awab'ejihom li Yos ut chi k'irtasink. Kixye reheb': Maak'a' teek'am re leeb'e, chi moko eexuq', chi moko eechampa, chi moko eewa, chi moko plaat, chi moko ka'kab'aq leeraq'. Chexhilanq sa' li kab'l taak'eemanq wi' leerochochnaal toj reetal tex'elq aran. Ut wi junaq ink'a' taak'uluq eere, naq tex'elq sa' li tenamit a'an, chechiq'aq li pojtz' wank cheroq re xch'olob'ankil li xmaakeb'. Koheb' ut eb' a'an ut ke'xb'eeni eb' li tenamit, yookeb' chi xpuktesinkil li Chaab'il Esilal ut chi k'irtasink yalaq b'ar. Raatin li Qaawa'.